Jakże przedziwny, zjawiskowy świat. Muszę zadbać, by taki właśnie pozostał. Wciąż z trudem przychodzi mi wierzyć, że poruszam się całkiem sama. Co tylko w mej mocy. Nie trzeba ci aby krawcowej. Wydawałaś się nader rozkojarzona, Seno. Żgać na wskroś! O, wiatr znów stał się przyjemny. Cały ten trud popłaca. Scena, głos, doprawdy nie ma w tobie nic ponadto? Straszne twe oblicze, Yoriku, lecz nie siejesz grozy. Nie we mnie. Nie zlęknę się! Łańcuchy, latarnia, słyszałam o tobie i ukrócę twe poczynania. Czuję tyle życia! Zwą tę mgłę uświęconą, lecz nie w tym rzecz. Pewnam, że nikt mnie w niej nie zrani. A tę sztuczkę poznałam w rodzinnych stronach. Dodałam jeno nieco mgły. Uszyję tu własne wspomnienia. Dlaczego używasz zniszczonego ostrza? W porządku. Moja kolej. Nie spocznę. Mogę się wtrącić? Jakże zjawiskowo! Wytworne ostrza i relio, pozwól im się zapoznać z moimi nożycami. Kiepskie dowcipy marnują życie. Twa dziewica, kim ona była? Druhowie, przede wszystkim zwyciężmy. Po bitwie chętnie pomogę przy odzianiu, uczesaniu i cierpiących duszach. Próbują mnie powstrzymać. Cóż, to wszystko jeno próby. Istna swawola! Nożyce, igły, nić to narzędzia mej stwórczyni. Nie godzi się, bym mi trężyć miała jej dar. Nie zniszczysz już nikogo więcej. Tak wzbudza się mą wesołość. Moja stwórczyni, gdziekolwiek jest, oby była szczęśliwa. Przytnę inoniteczkę. Z rozkoszą. Nie zmitrężyć ni chwili. Och, czyż to nie góry tam za urwiskami? Zawsze chciałam ujrzeć górę z bliska. Nie o liczebność chodzi, a o ostrość ostrzy. Vayn, twa nienawiść nie może mierzyć za ciebie. Jakże przedziwne, jak gdyby ci się to podobało. Wyglądasz na zagniewaną, Vayn. Któż mógł cię skrzywdzić? Ona nadal przy mnie czuwa! Pamiętam dzień, gdy tymi właśnie nożycami skroiła mą suknię. Dziś te nożyce tną inne włókna. Kolosalny baran ostrzący nożyce? Marzenia doprawdy się ziszczają! Ha! To nie było mądre! Tu i teraz, jakież to piękne! Lucjanie, ty mierzyłeś się z czarną mgłą. Ukaż mi wszystko! Tnij w mig, tnij co sił! Iście anielski głos, Serafin. Jakaż szkoda, że ino głosem byłaś. Każdy z moich kroków musi mieć znaczenie. Jeszcze nie, przyrzekałam. Ach,
rześkie, świeże powietrze. Nie poddam się! Ani teraz, ani nigdy! Mieszkaniec Shurimy! Opowiesz mi o cudach pustyni, gdy już zwyciężę? Żwawo, żwawo! Ha! A mawiają, że kamień pokonuje nożyce. Yasuo, cóż to ma być za odzienie? Ha! Na kawałki! Ja biegam z nożyczkami. Jakaż uciecha! Ależ silne jawią się te wieże. Z radością podejmę się ich przycięcia. Zaznam świata zupełnie inaczej, niż było mi dane przedtem. Czysta rozkosz! Ach, jak za starych dobrych lat! Życie tak proste, bez odpowiedzialności! Czarna mgła nie wyrządzi nikomu krzywdy. Przyrzekam. Panie Ornie, czy jest pan tam? Zapadł pan w sen? To więcej niż marzenia senne. To rzeczywistość, której nigdy nie zapomnę. To miejsce zdecydowanie wzbudza we wszystkich ducha walki. Nie wypada, bym nie zaprezentowała się jak najlepiej. Dość! Bezpieczna przystań. Tego już nikt nie zdoła zacerować! Łądką jeszcze będąc, ze wszechmiar rwałam się do bitki. To moja szansa. Jedyna szansa. Uświęcona ochrona! Błogosławiona mgła! Czas na chowanego! Naprzód! Zaiste znosiłam już więcej niż to. Zejdź mi z drogi! Pragnący śmierci pali wodo. Zdradź swoją historię. Ha! Mówiąca góra! Cóż takiego powinnam rzec, gdy już runiesz? O, cóżeż by uczynić? Ha! Ja! Drobna poprawka krawiecka. W głębi musisz nad wyraz cierpieć. Przykro mi. Wyczuwam ich determinację. Jednak jam bardziej zdeterminowana. Zaiste cudowne! Ha! Nożyce odprawa! Ja! Nieważne, ile igieł stępie, uczynię tak, jak być powinno. Nie skryjesz się przed bólem, Lux. Lśnij przez cierpienie. Byłaby dumna. Radości! Chyżo! O, sądziłam, że przepadnę, lecz nadal tu jestem. Wciąż dycham! Nikt nie twierdził, że życie jest proste. W tym jego czar. Na skrawki! Gdyby tylko mogła to ujrzeć. Ujrzeć mnie. Jakże przedziwny, zjawiskowy świat. Muszę zadbać, by taki właśnie pozostał. Puszczam wodze. Wracaj do cieni, tam twe miejsce. Lucjanie, chybiłeś zbyt wiele razy. Riven, nie masz szans zwyciężyć zniszczonym ostrzem.
Trzymajcie się! Potrzeba mi więcej moderunku! Zaczekajcie z bitwą! Czuję twe cierpienie. Przykro mi. Nie zezwolę jednak na więcej ofiar! Przeszpilić ich! Pchający mnie wiatr jest tak błogi! Nie chcę tego utracić. Nie utracę. Jażem tego dokonała! Ja! Próbuj ponownie! Czekam! Wiego, ona o tobie nie zapomniała. Natomiast ja ci nie przebaczyłam. Gdy ta suknia wiruje, przypomina mi o uśmiechu. Mogę walczyć! Muszę. Zwarta i gotowa! Seno, też jesteś spowita mgłą. Ni dobre, ni złe te obłoki. Cóż za kuriozum. Dobry dzień na walkę! Muszę się śpieszyć, by zwyciężyć. Nikogo nie pozwolę ci skrzywdzić! To ja zadecyduję, co się teraz wydarzy. Zadbam, by moi sprzymierzeńcy zaznali zasłużonej radości. Ani chybi w Szurimie muszą być lepsi wojowie. Jeszcze tylko kilka wdechów. 5 z rzędu! Jakaż to radość! Ciach, ciach! Podnoś się, Tresz. Chcę odpowiedzi. Kilka drobnych cięć. Igły w bój! Zdajesz się pełna radości, Lux. Ale ból nie jest ci obcy. Zaprzeczysz? O, a cóż to dobiega mych uszu? Żenujące! Nie ja to powiedziałam. Ze skrawków materiału można stworzyć piękno. Ma praca również zaowocuje w ten sposób. Co tchu! Nie ma mnie! Ha! Nie! Zrobię to! Dla niej i dla wszystkich!